Perhatiin dah. Orang yang ngeliat proses penguburan ke dalam kuburan itu ada yang gayanya begini tuh. Ada yang begini tuh. Ada yang begini. Kade modol nih. Kan seperti itu ya. Nggak, udah ayo, udah. Naik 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 tong. Ini urusan gua dah. Eh, Pak Amil, eh turun. Iya, udah. Ini beresin, Pak Amil. Iya, tenang be. Itunya anu tali pocongnya Pak Amil buka. Iya, gua tahu. Emang apa kudu dibuka? Ntar jadi pocong mumun ya. Apa baik lu mau ngomong? Ya, udah bawa semua. Hadepin, hadepin, hadepin. Kemana? Iya, ke kiblatin. Iya, gua tahu, lu jangan ngomong baik apa. Gitu. Takut lupa Pak Amil. Mau lupa ini pegawean gua. Lalu ngecobrak baik, lu atuh lurusin nih. Gua yang naik. Ya orang darah tinggi semua kali ya. Udah beres doh, beres nih, beres nih, beres nih. Udah ketep, ketep turunin, ketep. Dulu mah pakai apa teh ketep? Pakai bambu, terus pakai apa teh pun randu ya, dibelah. Udah, biar rapet Pak Amil. Iya, tenang, gua rapetin mau gua. Emang apa kudu rapet tong? Takut ngintip. Mual. Beres tuh. Ayo urug. Apa Pak Amil? Urug, lu jangan main HP baik. Lah kan Pak Amil dia belum nanjat. Eh iya buset, gua belum nanjat ya. Pengen diurug sama Pak Amil. Pak Amilnya kali ya. Ya udah ayo nanjat, udah beres. Ayo kita urug tong. Nah, nih. Biar padat Pak Amil. Iya, tenang, gua padetin sama gua. Makanya tong jadi orang jangan sombong ya. Ini sombong banget lagi hidup sama gua nih. Pala gua mau dikempesin, hah? Emang bola karang lawan gua berani sama lu, hah? Gua injak-injak lo, hah? Gua kentutin nih, hah? Ini hal yang pasti, saudara. Udah beres tuh, beres diurug. Eh Pak Amil, belum diurug dulu, kan belum diazan ini komatin. Eh iya buset, gua lupa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yazar Sayyidina Muhammadinil Mukhtar wa alihil athar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ibdalih la hawla wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la syadid. Wa qala nabiyyuna Muhammadun. Nanti di akhirat ada umatnya Nabi kita yang tidak bisa menoong wajah Nabi. Coba cari di Google menoong. Yang tidak bisa menatap wajah Nabi kita yang mulia. Sahabat bertanya, ilokan ada ya Rasul? Kok sahabat makin ngomong ilokan? Ada. Orang yang mana man zukirtu indahu falam yusalli alayya, adalah orang yang apabila namaku diucapkan lantas dia yang ngedengar ngebetem baik alias ngejedok baik, pelahak pelohok baik kayak orang kesambet, maka orang tersebut itulah yang tidak bisa menatap wajahku. Maka oleh karena itu saudara, apabila kita mendengar nama Nabi kita yang mulia diucapkan, siapa baik yang mengucapkannya dan di mana baik, kapan baik, kita jangan ngebetem baik. Kita harus menjawab dengan membaca sholawat Allahumma salli wa sallim wa barik. Karena apabila kita tidak bisa menjawab dengan membaca sholawat, maka kita tidak akan bisa menatap wajah Nabi. Bila mana tidak bisa menatap wajah Nabi, maka kita tidak akan dapat syafaat Nabi. Saudara, emang di akhirat nanti kita punya orang dalam? Wa nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la ta'ti sa'atu illa ba'dahu syarrun minhu. Wa qala Jibril alaihi salam, ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hadratul Mukarram yang amat sangat saya hormatin, tentunya adalah panitia penyelenggara yang pada saat ini adalah pemimpin kita, lurah kita, yaitu Bapak Lurah Desa Ciantra, Bapak Haji Mulyadi Fernando SE beserta perabotnya, stafnya. Kalau orang belah sono ngomong perabot. Ini acara luar biasa. Kirain saya acaranya di aula desa, kata saya ini lah jempling bae. Ternyata ada di Gawir acaranya. Ini sangat luar biasa, kata saya ini lurah sengke ini. Mari kita doakan bersama. Bahkan tadinya mas saya hari ini berangkat ke Jepara mengurusin anak saya pindah sekolah. Tapi Bapak Lurah kemarin telepon sama saya, malam tahun baru besok kira-kira ada acara enggak? Kalau memang lurah yang ngundang, kagak ada. Sebenarnya saya mau berangkat, Pak Lurah. Cuman kenapa saya kemari? Saya cuman hanya ngembangkan bakat. Bakat kebutuh lurah. Ayah meren. Kan seperti itu, saudara. Seorang mubaligh atau seorang kiai itu tidak boleh menanyakan, maaf kita bercanda karena kita semuanya udah akrab. Di mana ada mubaligh, di mana ada kiai, pang jelek-jeleknya kiai, pang jelek-jeleknya ustad apabila nanyain amplop. Tapi paling jelek daripada kiai dan ustad yang nanyain tentang amplop, panitia yang kagak hideng ngamplopin. Kan seperti itu, saudara. Bahkan kemarin saya nabuh lurah. Saya nabuh kemarin di daerah Anyer, di Karung Bolong apa-apa itu, Karang Bolong, di Cinangka. Buset, jauh melak meluk. Jam 2 saya berangkat, sampai sono jam 8. Mangkaning, mangkaning, hidup mangkaning, mangkaning, mangkaning 10.30, saudara. Saya baru ditaikan. Angkleng-angklengan jam 4 baru nyampe ke rumah. Ini sekarang diundang kemari mani ayug-ayugan. Ayug-ayugan kita tetap datang karena memang yang ngundangnya seorang lurah yang soleh, Lurah Haji Mulyadi Fernando SE beserta jajarannya. Kita doakan mudah-mudahan lurah kita panjang umurnya, sehat jasmani rohaninya, dan mudah-mudahan Allah kasih keberkahan dalam jabatan lurahnya. Dan yang sangat saya muliakan tentunya adalah guru-guru kita, pembimbing kita. Apakah saudara tahu pembimbing? Pembimbing itu adalah nama buah-buahan, saudara. Bling-bling. Ini luar biasa. Apabila umaro dan ulama udah berkola apa teh? Kobah, hah? Pokoknya nyatu gitu. Kola, hah? Bornya terasi begitu. Aborsi. Aborsi. Atau itu mah perempuan yang belum waktunya beranak diberanakin. Kolaborasi. Ini luar biasa. Di sini di hadapan kita, bahkan mohon maaf, sebenarnya saya kurang layak, saudara. Apakah saudara tahu layak? Layak itu adalah nama suku di Kalimantan, saudara. Masa saya suruh ngecobrak sekarang? Sementara guru-guru kita hadir pada saat ini. Pertama ada Kiai Haji Jamiluddin, ada Kiai Haji Hasan Basri, ada Kiai Haji Mukri, ada Kiai Haji Burhanuddin, ada Kiai Haji Ahmad Baihaqi, dan kiai kiai yang lain juga di sini dihadiri oleh para habaib min zurriyatir Rasul. Nyok kita doain nyok, saudara. Nyok kita doain nyok. Semoga guru-guru kita Allah panjangin umurnya, Allah sehatin jasmani ruhaninya, dan mudah-mudahan Allah berikan keberkahan dan kemanfaatan ilmunya. Sebab, saudara, kalau nggak ada ulama, laulal ulama lasaran nasu kal bahaim. Kalau kagak ada ulama, kalau kagak ada kiai, kalau tidak ada ustadz, lasaran nasu kal bahaim, niscaya kelakuan manusia akan seperti binatang. Boro-boro kagak ada kiai, boro-boro kagak ada ulama, kagak ada ustadz. Kiai sekarang masih belatak, ustadz masih banyak, ulama juga masih banyak, tapi lihat kelakuan manusia kayak binatang, saudara. Rasa malu sudah kagak ada. Anak muda pacaran sekarang pengennya di tempat gelap baik, padahal agama melarangnya, gurunya juga mengajarkannya. Perempuan laki-laki kalau berdua di tempat yang gelap, katanya yang ketiga adalah setan, saudara. Mangkaning, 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 hidup mangkaning, mangkaning. Setannya ge setan uka-uka, saudara. Itu setan uka-uka lebih jahat, saudara. Uka adu, uka anak, uka utang, uka acut, uka oya, saudara. Uka empak kesononya uting lah gitu. Ulama lah, saudara, yang mengajarkan kita. Makanya kita doakan ulama-ulama kita, guru-guru kita, kiai-kiai kita, ustadz-ustadz kita, para murabbi kita, mudah-mudahan Allah panjangkan umurnya, amin, dan mudah-mudahan Allah kasih keberkahan dan kemanfaatan ilmunya, amin. Dan yang sangat saya hormatin tentunya adalah para bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi, hadirin wal hadirat yang sama-sama mengharap rahmat ridho Allah serta mengharap daripada syafaatul ujma baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saudara, tadi saya ngobrol sama Bapak Lurah, sama Pak Kiai Haji Hasan Basri di aula desa, katanya ini acara jangan terlalu malam. Jam 10.30 kudu udah bubar. Emang itu yang saya minta. Sebab saya mau ngeloyok ke Jawa. Hadirin wal hadirat. Pertama, marilah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, zat yang telah memberikan banyak nikmat kepada kita sehingga pada malam hari ini kita telah ngeronyok di sini. Ilok nggak tahu ngeronyok dengan jumlah manusia yang sangat renyek sekali. Apa itu renyek? Banyak. Mudah-mudahan riungan kita ini diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mudah-mudahan Allah limpah curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya ila yaumil kiamah. Hadirin wal hadirat. Kata malaikat Jibril begini. Saya nggak bisa lama nih ya. Kata malaikat Jibril, karena memang acara inti ntar ada pembagian hadiah. Kata malaikat Jibril begini, "Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun." Ish, hiduplah engkau. Ish ma syi'ta, hiduplah sesuka hatimu. Tapi ingat, fa innaka mayyitun. Tapi ingat, sesungguhnya engkau itu bakal mati. Saudara, kalau kita bicara mati, kita ini pasti akan Kata malaikat Jibril, "Gi, lu hidup semau lu, tapi ingat, lu bakal mati." Yang kaya mati, yang miskin mati. Pejabat mati, rakyat mati, yang cakep mati, yang jelek mati, yang ngerokok mati, yang kagak ngerokok mati. Mending ngerokok. Yang nyandung mati, yang kagak nyandung mati. Mending nyandung. Boro-boro nyandung aing. Kata pamajikan, "Teu nanaon sia kawin deui. Dua, tilu, opat teu nanaon. Hiji persyaratan aing anu kudu dicumponan ku sia. Di mana ke sia gilir, tolong tinggalkan barang sia di laci lemari." Nah, saudara, semuanya kita bakal mati tanpa pengecualian. Nggak ada yang jago. Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Nggak ada yang jago, sudah. Saya ada cerita, Lurah, ada cerita jawara. Jawara Katro, orang hilir. Ada pertemuan seluruh jawara di daerah Jakarta. Kata ketuanya, anu, "Ayo tong, kawal gua." Mana ketua? Ada pertemuan seluruh jawara di Jakarta. "Ayo siap." Lewat mana, Pak Ketua? "Kita motong jalan aja, habis panen. Pan habis panen musim kering ini karang, kita motong jalan." Kan kalau di sono mah kalau sawah habis panen sokan berak di sawah ya. Maaf, maaf gitu, orang hilir nih. Tukang berak di sawah. Ini kalau kita bicara berak di sawah, maaf ya, itu adalah warisan leluhurnya barangkali dan merupakan suatu kenikmatan yang tidak tara. Apalagi kalau beraknya malam terang bulan, buset deh. Sambil bawa rokok jinggo, buset. Buat beledak, beledak kayaknya si Udin digigit ular hitam gak mau kerasa. Ayo ketua, kita motong jalan. Ayo siap. Yang namanya petakan sawah banyak tai, banyak podol. Itu ketua jawara mah dijingke-jingke. Takut nginjek tai. Kata anak buahnya, masa jawara takut apa tai? Apalagi mau orang sama tai udah takut. Mana kagak tuh sama gua lihat tuh. Mana lagi tuh? Semuanya dilihat. Sampai ke jalan, belokot sama tai kan ya. Akhirnya nimba jawara. Kata anak buahnya, masa jawara nimba? Lah nyeblung apa bisa mati sama anak buahnya? Akhirnya nanjat, pakai baju kebesaran jawara hitam-hitam. Ini jawara kan jawara katro. Ayo bocah, kita pegat mobil. Mobilnya yang dipegat mobil bus eksekutif kelas, make AC. Ini jawara boro-boro AC mobil, dia baru ngeliat. Bocah ini kayaknya mobilnya. Iya, ayo kita pegat. Stop, stop. Berhenti tuh. Lewat pintu belakang, yang namanya begitu masuk di dalam mobil, kan AC dingin, itu jawara mencak-mencak di dalam, buset. Kata anak buahnya, "Jawara sadar. Diam loh. Apa lu kagak berasa? Ada apa? Ada yang ngirim ilmu sama gua. Apa gua meriang begini? Tadinya awak gua gerak, sekarang ngapa dingin begini ngegeget? Jawara, ini AC, musi AC, musi Asan kemari beradab sama gua." Jawara katro. Sampai tuh ke Jakarta. Nih hotel yang dia cari udah ketemu. Nah ini tong hotelnya. Yuk siap jawara. Begitu mau masuk, di pintu hotel itu ngegantung tulisan open. Waduh. Open. Ayo ketua masuk. Buta apa lu? Ada apa? Lihat di depan tulisan apa itu ngegantung. Oh, open. Lu tahu nggak open? Lah, open mah. Emang ketua apa open? Open itu tempat ngebakar bata, tahu kagak lu? Lah, bukan Lio, bukan. Lio kata orang kampung, kata orang kota open. Ilmu gua belum nyampe kemari bisa tutung awak gua. Udah ketua masuk, jangan main masuk-masuk baik. Kagak lama ada orang bule masuk, buset ini orang sok jago. Nih kalau lu kagak percaya sama omongan gua, nih kata gua tutung-tutung nih orang. Kagak lama orang negro keluar tuh. Kata gua ge apa tutung kan? Nah saudara, kagak ada semuanya kita ini kata malaikat Jibril, 'Ish ma syi'ta fa innaka mayyitun. Hiduplah sesukamu, tapi ingat suatu saat engkau akan mati. Nah saudara, kalau udah mati apa yang mau kita bawa? Hah? Kalau udah mati apa yang mau kita bawa? Rumah kita bawa, mobil kita bawa, motor kita bawa, semuanya kita tinggalkan saudara. Nah ada empat kewajiban yang hidup bagi yang mati. Kalau di daerah saya, anu yang ngurusin itu Amil. Maka mohon maaf ya, Amil kalau di daerah saya itu dapat julukan si pemburu mayat. Habis mana ada yang mati dia ada. Ayo Pak Amil, ayo udah urusin anu orang tua saya. Ya udah itu. Anu di emang udah pada kumpul semua. Udah. Itu katanya anu anaknya yang ngerongsok di Israel udah ada. Udah ada, udah pulang. Cucunya yang TK di Amerika udah ada. Udah kumpul semua. Ayo kita mandiin. Nih, ini kan hal yang pasti, betul? Hal yang pasti kan? Cepat atau lambat kita bakal mati. Kadang kita girang apabila bertemu dengan hari, pergantian hari kita atau pergantian waktu kita gembira, padahal kita jangan gembira dengan pergantian waktu. Bukan semakin jauh kita dengan kematian, akan tetapi akan semakin dekat kita dengan pintu Nah, angker-angker bagian gua mah masalah mati be udah. Nah, udara. Tuh. Pertama diapain? Dipandiin. Habis dipandiin di mana apain? Udah pernah mati belum nih? Melohok bae. Habis dipandiin apain? Dikapanin. Habis dikapanin? Sholatin. Habis sholatin masukin kurung batang. Eh tong, anu kurung batangnya mana? Ya, nggak usah pakai kurung batang Pak Amil. Lah emang apa? Wasiat orang tua saya begini. Ntar kalau gue udah mati jangan pakai kurung batang ya. Lah emang apa mak? Pan gue mah mabokan ah gitu. Jadi takut mabok sama saya. Aduh bukan kasih antimo tadi sebelum mati. Udah tuh, ayo kita bawa. Udah pakai kurung batang beda. Ayo dah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ayo buruan tong. La ilaha illallah. Bertiga bertiga, iya. La ilaha illallah. Awas jangan meleng. La ilaha illallah. Ntar ketajong. La ilaha illallah. Ntar ketajong ketimpa mayit mati semua lagi lo. Nah, sampai tuh ke kuburan. Assalamualaikum, kan begitu ya? Assalamualaikum. Salam. Ayo udah. Eh turunin, turunin. Buruan gancangan dikit. Gua mau ngebesan. Biasa we tuh Pak Amil, sewot bae. Lah lu, gua banyak urusan. Ya udah angkat, jangan pada meleng bae ngapa? Naik. Ini di bawah siapa ini di bawah? Ya ilah, aki-aki. Wa, naik, naik, wa. Emang apa sih, Mel? Emang apa nih? Ntar kenampanin mayit, wa kagak kuat ketimpah mayit. Nih wa bertiga mati semua nih. Udah, naik. Nah, udah lu tong, ayo. Anu anak cucunya, ayo. Lu tanggapin ya. Iya. Lu yang gerolongin, iya. Awas jangan digerolongin, bola apa? Coba perhatiin dah, orang yang ngurusin yang orang mati nih. Nah, udah tampanin, awas. Jangan digejretin, ya. Awas, udah beres tuh. Nah, beres. Perhatiin dah. Orang yang ngelihat proses penguburan ke dalam kuburan itu ada yang gayanya begini tuh. Ada yang begini tuh. Ada yang begini. Kade modol nih. Kan seperti itu ya. Nggak, udah ayo, udah. Naik, naik, naik tong. Ini urusan gua dah. Eh, Pak Amil, eh turun. Iya, udah. Ini beresin, Pak Amil. Iya, tenang be. Itunya anu tali pocongnya Pak Amil buka. Iya, gua tahu. Emang apa kudu dibuka? Ntar jadi pocong mumun ya. Apa baik lu mau ngomong? Iya, udah bawa semua. Hadepin, hadepin, hadepin. Kemana? Iya, ke kiblatin. Iya, gua tahu, lu jangan ngomong baik apa. Gitu. Takut lupa Pak Amil. Mau lupa, ini pegawean gua. Lalu ngecobrak baik, lu atuh lurusin nih. Gua yang naik. Ya orang darah tinggi semua kali ya. Udah beres tuh, beres nih, beres nih, beres nih. Udah ketep, ketep turunin, ketep. Dulu mah pakai apa teh ketep? Pakai bambu, terus pakai apa teh pun randu ya, dibelah. Udah, biar rapet, Pak Amil. Iya, tenang, gua rapetin sama gua. Emang apa kudu rapet tong? Takut ngintip. Mual. Beres tuh. Ayo urug. Apa, Pak Amil? Urug, lu jangan main HP baik. Lah kan Pak Amil dia belum nanjat. Eh iya, buset, gua belum nanjat ya. Pengen diurug sama Pak Amil. Pak Amilnya kali ya. Ya udah ayo, nanjat, udah beres. Ayo kita urug tong. Nah, nih. Biar padat, Pak Amil. Iya, tenang, gua padetin sama gua. Makanya tong jadi orang jangan sombong ya. Nih. Ini sombong banget lagi hidup sama gua nih. Pala gua mau dikempesin, hah? Emang bola, karang lawan gua berani sama lu, hah? Gua injak-injak lo, hah? Gua kentutin nih, hah? Ini hal yang pasti, saudara. Udah beres tuh, beres diuruk. Eh, Pak Amil, belum diuruk dulu, kan belum diazanin dikomatin. Eh iya, buset, gua lupa. Azanin dulu ya, iya udah. Dibuka satu ketep, azanin. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pak Amilnya sedih. Ya lah, jangan sedih-sedih, Pak Amil. Amplopnya mau ditambahin ini mah. Udah beres diajanin, dikomatin. Diajanin enggak nanti? Di dalam kubur diajanin enggak? Dikomatin enggak? Diajanin, dikomatin. Ketika kita datang ke alam dunia, diajanin kuping kanan, dikomatin kuping kiri. Bedanya ketika datang ke alam dunia kita yang menangis, ketika meninggalkan alam dunia orang yang ada di sekeliling kita yang menangis. Ketika kita datang ke alam dunia disambut sama senyuman orang yang ada di sekeliling kita. Kita oroknya nak nangis. Coba, ada nggak orok yang tertawa? Beranak malam Jumat mati lampu, hujan gede, angin kencang begitu, brojol. Kayaknya mah Praji pingsan. Uset, si grandong ini kali. Udah, uruk-uruk Pak Amil, udah ayo buruan, udah teduh, beres udah. Diazanin, komatin, diuruk. Selesai diuruk, ninggalkan. Ditinggalkan nggak tuh? Ditinggalkan. Ketika itu masih prosesnya lama, saudara. Karena memang ini lama juga, ini acara juga terbatas. Belum ada pembagian dan ada ceramah-ceramah yang lain. Saya juga mau ke Jawa. Ya, ini sajalah yang bisa AA sampaikan. Selamat tahun baru 1448 Hijriah. Mudah-mudahan di tahun baru ini tahun yang akan membawa keberkahan buat bangsa dan negara kita, buat agama kita dan buat kita semua. Ihdinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.